Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere spille mer haut e klengen Exercice an zwar e Billermix. Da kucke mer eis dat kuerz un. Voilà. Hei hutt der also elo 9 verschidde Fotoen vun 1 bis 9. An da lénks do sinn d'Këschten, déi mer dann ausfëllen. Also hei Nummer 1. Op der Foto gesinn ech an do hutt der déi verschidden Optiounen an dat do ass natierlech e léiwen Hond. Nummer 2, op der Foto gesinn ech, wou bass de dann, eng blo Kap. Nummer 3, op der Foto gesinn ech eng deier Auer. Ass weiblech, eng deier Auer, e léiwen Hond, Hond ass männlech, dofir e n. Nummer 4, Op der Foto gesinn ech e wäisst Hiem, Hiem ass sächlech an dofir dann hei den t. Nummer 5, Op der Foto gesinn ech eng kleng Heizung, weiblech, keng extra Endung um Adjektiv. Nummer 6, Op der Foto gesinn ech Wat hu mer dann hei? Wou ass en dann? Ah, direkt den éischten. E flotten Hutt. Jo, Hutt, dat ass männlech, jo. An dofir ass et flotten mat e n. Nummer 7. Wat ass dat? Kucke mer eis hei d'Optiounen un. An dat sinn natierlech schwaarz Stiwwelen. Dat ass de Pluriel. Op der Foto gesinn ech schwaarz Stiwwelen, well et sinn der jo zwou. Dann Nummer 8. Jo, dat ass hei e Läffel aus Metall. Op der Foto gesinn ech e Läffel aus Metall. An da si mer scho bei deem leschte Punkt, Punkt Nummer 9. An dat ass. Voilà, hutt der et fonnt? Jo, hei, e laange Kabel natierlech. Kabel ass männlech an dofir dann e laangen Kabel, mee den n fält virum k ewech. Nummer 10, dat ass alles. Dat ass mäin Numm, Jérôme Lulling. D'Fotoen hunn ech bei Google Images fonnt. An nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu an d'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Mir hunn an et verbessert! Ënne riets de bloe Knäppchen drécken. Bravo! Alles richteg! A wann ech elo zum Beispill hei e Feeler gemaach hätt, do de 4 e flotten Hutt, dat ass jo falsch, da klicken ech hei an da weist e mer un, hei pass op, dat ass falsch, dat ass net e flotten Hutt, et ass natierlech de 4 ass e wäisst Hiem. Bravo, alles richteg. Voilà, dat war et och schonn nees. Da weisen ech Iech just nach kuerz, wou Der mech iwwerall fannt, an zwar exercice.lu, grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op YouTube an déi Bicher, mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer Iwwersetzung oder englescher Iwwersetzung an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech wënschen Iech nach e schéinen Dag oder e schéinen Owend, wéi och ëmmer, a bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.